Мени Аяна Делгеровна Челиш дээр. Чөөн-Хемчик кожууннуң Ийме сумузунда чурттап чоруур мен. Силерге болза чеви эжериниң мастер-классын көргүзер-дир мен. Дүктү баштай хоюдур тудуп алгаштың, мында болза аът челин ажыглап турар бис. Бызаа мончарын кылырын көргүзер-дир. Узун суук кылдыр дескилей болза тыртып алгаштың болза дыңзыг кылдыр эжер. Быжыг болзун дээш, холду сугга шыгыдып ап болур. Бызааның мончарын болза ийи кат кылдыр катай тудар. Быжыг боор. Ам дедирин эжип турарывыс бо. Аай дедир аңгы боор. Аъттың челиниң дүгүнден кылып каан кидис өңнүң куру болуп турар. Өңнеп, аңгы-аңгы өңнүг дүктерден ынчаар сырып, чараш кылдыр кылыр, база-ла эжип-эжип дүктү ынчаар кылыр. Бир кур-ла мында болза ам 21 метр кур болуп турар. Бир кидис өгге үш кур турар. Бо болза эзерге колуннар болуп турар. База-ла аът дүгү болгаш өшкү дүгүн холуп тургаш кылып каан. Өшкү дүгүн чүге холуурул дээрге, аъттың колдуун өйбес, чымчак болзун дээш холуур. Бо болза челе болуп турар. Челе хөйнү дээрге шаанда тываларның болза көшкүн амыдыралдыг үезинде ажыглап чораан. Мону канчаар ажыглаарыл дээрге, тайгага казаа хүрээ тудуп, турбазы-биле көшкеш, белени-биле ийи өргенге база баглааштың, быжыглааштың, бызааларны база маңаа баглап турган. Мен болза бо кылып турар ажылымны болза ачамның улустарындан колдуу өөренип алган болуп турар мен. Ачамның улузу колдуу черле ындыг дүк-таагы, инчек кидис дээш шуптузун кылыр чораан улус чүве. Ам бо кылып турар, бо дүктен кылып турар иживисти болза аныяк өскенге кызып арттырып каарывыс кончуг херек чугула.